Fala com a mamãe. Les étoiles. Les étoiles. Dites-moi, étoiles, pourquoi je vous regarde? Pipi girl. Les étoiles. Les étoiles. Les étoiles. Dites-moi, étoiles, qui vous regardera? É da farm. Ia, ia, oh, vai. Um polato, la torre, la torre, la torre. Les étoiles, les étoiles. Seulement je savais. Donne-moi étoile. Ei, babão. Les étoiles, qui m'appellent dans les cieux. Donne-moi étoile qui vous donnera l'amour. Vermelhinha que tá filmando. Tá. Não, não. Luton. Tia, fala oi. Oi. Máquina legal, hein? The sky. Tell me stars, why I look to you. Agora tá, ó. Tá vendo? Vermelhinho. Ai, gente. Não, Rafa, não pode, garoto. Ah, olha, que galante. Olha a fita. Opa. Ah, não, é o dois ali. Não, peraí, qual que é o amel sem ver? Acho a O. É a O. Ah. É a O, imaginei que fosse a O. Quer dizer, o que eu tinha, teu. Eu, tenho um cabelinho amarelo. Hã? Uau, merda, não há, merda. Oi, qual o seu nome aí? Les étoiles, les étoiles. Les étoiles. Dites-moi, étoile, qui vous regardera? Un volato, la torre. La dame. Emudeceu, é? La dame. Un volato. Les étoiles, si seulement je savais. Dites-moi, étoile, de qui obtenez-vous la lumière?